Prohowui mingli leikashiya izarva ivānaobing nathum saikorali, Advent atamwui chingri kahai nathumli chihomidalei. Aja zimiksho ithumna Advent kachāngwui ithumna kakhaneia Sunday mayondalei. Ajawui Sunday hili ithumna khi machut ngarumsi khala jilakha, ithumla pākahaiya, Prohona ithumli mikahaiya Gospel wui eina pāngarumsei jilakha, ithumna kathāda sākha, ithumna Advent kaho, Proho kharā atamwui vang khangarān kasā atam hili, ithumna kathāda sākha matik kachā eina ngarānpingpaira khala da ithum khangarān sāpai sāsa. Chiwui vang eina ithumna yangsei, ajawui Gospel wui athishurda ithumna nganāyangsei. Ajawui Gospel, Markna kakapi tuizā 1, verse 1 eina haophokda 8 eina tangda pāngarumsa. Rahikmi Johnna pao hākashok. Varewui Naomayara Jishu Khristawui paokaphā haokaphok. Marān Isaiahwui lairikli hithāda kapihai. Yanglu, nawui shongfa sākhavai, nali rida iwui pao phungmi chihora. Kachikathāna lamhāngli yaozatda lei. Prohowui shongfa ngarānlu, awui apong ngatar ngasaklu. Chieina rahikmi Johnna lamhāngli vāi kala ning ngateida morei pheomi khavaiwui pao hāshokda rahikmi. Judea ngaleili kala Jerusalem keinungli khalei mi kachungkha rāda awui morei, athumwui morei hāngphatta. Chieina athumli Jordan kongli rahikmi. Johnna ut hā eina kasā kachon ngavai, sāhui eina sangneira sāi, kala khao eina khuira awui kashak kazāna. Anana hithāda hāngshoka, ili hakmeiya mi akha iwui thili rāra. Ina hamzangda awui pheihop kharar khalāmi khavai i matik machāmana. Ina nathumli tara eina rahikmi, ana nathumli Manglā Kathara eina rahikmira. Ithum saikorana hunakha machuk yangsei. John rahikmina ithumli ana lamhāngli vaozatda hāngda khalei hi khikhala kajiwui apong eina nganāyangsei. Advent kaji hiya khangarān kasā kajina. Chithāda tākam eina aja zimiksho church na ithumli Vare rārali chiwui vang mathālāk eina ithumna Vareli honkhui khavai, ngaraikhui khavai ithumna sāda khalei atam hili, kathāda sākha ithum ningtonglāk eina, ringphālāk eina ali ngaraikhui kashapra khala kajiwui kaphaning kasāna. Chiwui vang eina aja Gospel li mathālāk eina nganāhaira, khanganā samphanghaira. Chieina chi nganākhuilaga ithumna khi theikhui kapai leikhala kajiwui apongli nganāyang chukmaja ngarumsa. Yanglu, khare sāda John Baptist, John rahikmina ana hāngda khalei hi khikhala jila, khare sāda ning ngateilu, rahiklu, rahikkhami jiakha ithum hi rahik samphangser haira. Kakhaneli morei hāngphatlu kajina. Kha chithāda sāda ithum saikorana Morei hāngkaphatwui sacrament, sacrament of reconciliation, samphangser haira. Kakathumali, Manglā Kathara eina rahikkhami kaji hi, ithum ichicha confirmation samphang kahaina. Kaikhana masamphangranga kha kachunga ithumna confirmation, Manglā Kathara eina rahikkhami hi samphang kahaina. Chithāda sāda, rahikkhami ithum, rahikmi kahaiya ithumna, kathāda sākha Advent atam hili mathālāk eina tharkhuipaira, pheokhuipaira, kala khangarān sāpaira khala chiwui apongli machuk yangsa. Yanglu, ithumli rahikkhami tharan, ithumli malung kathara samkaphanga. Ithumwui malung ningkhān samkaphanga. Moreiwui angayungwui eina pheokhami samphanga. Chithāda sāda, rahikkhami chi phaningungda, kala rahi atamli ithumna tuingashit sākahai saikora chi, ithumna phaningungda, ithumna ot sākhavai sāsa. Rahi samkaphang tharan, ithum saikorali moreiwui eina ningkhān sāngasaka. Kakhane sāda, rahi samkaphang tharan, ithumli church li ngarumngasaka. Kakathumali, ithumna rahi samkaphang tharan, ithumli theological virtues, ithumwui otsak khamathā, khikhala jila, faith, shitkasang, hope, kachihān, kala charity, Vareshiwui otsak hi ithumli khamina. Chithāda sāda yangsa, ithumna Advent atam hili, rahi samkaphangwui, kala ithumna rahiwui, ithumna shākhi sākahai saikora chi ithumna practice sāsa. Ithumna, ithumwui otsinli sāyangsa. Chithākha, ithumna ichicha khalattawui malung tharkhuilaga, ning tharkhuilaga, Proho kharā atamli ringphālāk eina, lumlāklāk eina, kala ithumna tharlāk eina ali ngaraikhuipaira. Kakhane sāda yanglu, confession of sins, reconciliation. Ithum saikorana Proholi morei hāngkaphat tharan, pāngmonli morei hāngkaphat tharan, ithumli moreiwui eina ningkhān sāmi kahaina. Chiwui ringkaphā, sacrament samkaphangwui ringkaphā eina ithumna ning lumlāk eina, ning mathānlāk eina Vareshi otsak sākapai samkaphangna. Chithāda sāda, yanglu ajawui kachāng hili, Advent wui kachāng hili, ithumna ning tharkhuisa jiakha, ithumna morei hāngphatsa. Khare sāda ichicha khalattana, ichicha khalattana, ina nguikahaina, ina sāyon kahaina, ichicha khalattana morei hāngphatki kajina. Khaneli, ina yonkahaiyabingli, ina ali yonkahaina, ina athumli yonkahaina, chieina athumli tharkhui phalungki kajina. Kakathumali, Vareli ina yonkahaiwui vang, Vareli ili pheomilu da poki kajina. Ithumna mapoakha Varena ithumli mapheomirarmana. Chithāda sāda, ithumna Vareli kha pheomilu da kha posa. Moreiwui lungli, morei kahak, morei kateo lei. Morei kateo ithumna kasā tharan, Varewui eina tāda thuikahaina. Morei kahak kasā tharan, ithumna Prohowui eina ngatatlaga yāmkahaina. Chithāda sāda, morei kahak ranu, morei kateo ranu, ning hāngphatda, morei hāngphatda, ithum Vareli ungkhavai sāsāsa. Khanaowa sāda, confirmation, ithumli Varena awui Manglā Kathara tālaga ithumli pangshap sangmi kahaina. Confirmation, sacrament of confirmation atamli, ithumli ning kahak miya, ithumli Manglā Kathara miya, chithāda sāda, ning haklāk eina, ning malung pinglāk eina, ithumna Vareshiwui otsin khuikā phalungki kajina. Khangachee maleila, kala ning mateolākla, ithumna sāki kaji Vareshi otsak hi, ithumna kaping kapang eina ot sāki kaji. Khangarai atam, kala khangarān atam hili, malung pinglāk eina, ning haklāk eina, Prohowui vang, ichicha khalatta morei pheokhami samkaphang, ning tharkakhui, ning pharākakhui, Manglā Kathara rāzangmida, wuklung kathar eina Proholi ithum ringphālāk eina mayonkhui khavai sāsa. Khanaowa sāda, yanglu, rahikkhami Johnna hāngkahai thāda, morei hāngphat khavai sāsa, chili langmeida, ithumwui rahikkahikwui sākhi sākahaibing chi phaningungsa, langmeida ning mateolāk kasā, malung pinglāk eina Varena ithumli awui Manglā Kathara eina rikhamiwui athishurda zatvā khavai, ning khamathān eina malung kaping eina zat khavai sāsa. Nathum saikorali chingri eina khanganāwui vang ningshilāk haira. Chingri hairanu.